Ӏуьйре дика хуьлда шу, махкахой! Нохчийн Республикан куьйгалхо, Россин турпалхо волчу Кадыров Рамзана амарца 2007-чу шарахь арадаьккхина нохчийн мотт пачхьалкхан меттанех мотт бу аьлла указ. И боккха хаа хилла тӀеийцира цу меттан йозанца къахьоьгуш болчу наха. Ткъа вай тахана кху студи кхайкхина хьаша ю Нохчийн Республикан хьакъ йолу журналист Газиева Аза. Аза, хьо марша йогӀийла. Делера маршо хуьлда. Аза, вай кегийрхоша ненан мотт а оьрсийн маттаца эбеш бийцар бахьана хӀун ду аьлла хета хьуна? И шайна дукха безаш болу оьрсийн маттий, шайна ца хууш болчу нохчийн маттий церан лерам ца хилар ду аьлла хета суна. ХӀунда аьлча муьлхха а стага а, кегийрхоша а, баккхийчара а буьйцуш белахь, цхьаъ бийца беза мотт, я оьрсийнаг, я нохчийнаг, я ингалснаг. А эбеш и бийцар цхьа жоржа худар хуьлу-кх цунах тӀаккха. Аза, нохчийн къоман дахарехь ненан матто хӀун меттиг дӀалоцу аьлла хета хьуна? Суна схьахетарг, ненан мотт, нохчийн мотт, иза дерриге а вай дахар ду, меттиг лаьцна ца Ӏаш. Уггаре хьалха хастам хилар ву АллахӀ Дала, кхечу къаьмнех вай къастош, вайна дина совгӀат ду иза. Ткъа Дала дина совгӀат ца лоруш верг, суна хетарехь, иза адамаллех хаьдда саг ву. Ткъа вай нохчийн къоман дахарехь, дуьххьара хьо дуьнен чу ваьлча, хьо вар хаам беш, хьо вар баккхийбечара хьох ловца баккхар нохчийн маттахь ду. Хьан лерса хьостуш, нанас дуьххьара хьуна олуш долу аган илли, иза нохчийн маттахь ду. Хьо кога вахана, дӀаволавелча, денанас дуьйцуш долу туьйранаш нохчийн маттахь ду. Воккхачу дас, деда хилий, ненада хилий, цо беш болу хьехам, цо буьйцуш болу нохчийн къоман турпалхой, уьш даиман а нохчийн маттахь буьйцуш бу. Гена новкъа хьо волуш, дас хьуна беш болу хьехам, иза нохчийн маттахь ду. Цунах дерг деха дийца йиш яра, делахь а уггаре а коьртаниг билгалдаккха лаьа суна. Хьайн оьмар хаьдда, хьо тӀаьххьарчу новкъа волуш, хьан бармий галоцучу дийнахь, хьох тӀаьххьара олуш долу довха дош ненан маттахь олуш ду-кх, тӀаккха цо хӀун меттиг дӀалоцу аьлла хета хьуна. Вай журналистийн, хьехархойн, Ӏилманчийн белхан гӀирс бу иза. Суна схьахетарг, нохчийн яхь шен сица а, дегӀаца а, нохчалла шен дагца а йолчу хӀора стеган а цхьа дега зевне илли а хилла, дахарехула чекхбаккха безаш бу аьлла хета-кх суна нохчийн мотт. Аза, интернет агӀонашкахь вай къоман бахархошна догӀу гӀалаташ лахдалийта муха болх бан беза аьлла хета хьуна цара? Суна схьахетарг, со гал ца яьллехь, Нохчийн Республикан академи цу декъахь чӀогӀа жигара болх беш бу, интернет чу баьккхина боккхуш а бу вай ненан мотт. Делахь а оцу интернет чохь ахьа, аса, кхечо, вайга яздечара и гӀалаташ ца дахийта. Уггаре хьалха шен ненан мотт Ӏамо беза, цуьнан йозанан бакъонаш, низам довза деза, доцца аьлча, алссам нохчийн маттахь книгаш ешна, шена и шен бӀешерийн кӀоргенера Ӏалашбеш, ларбеш, вай турпалчу дайша схьабеана ненан мотт буй хиъна, и мотт шена хууш хила веза язбеш верг. Суна иштта хета. Аза, хьо къоман журналистикехь башха ларъюьтуш тахана а къа а хьоьгуш схьайогӀуш ю. Дийца, журналистикан корматалла, говзалла йоцуш, хьан дагна бераллехь езна белхан агӀо муьлхарг яра, хьан ойла лаьтташ, хьуна Ӏамо а лууш? Суна схьахетарг, со журналист ца хиллехь, а журналист хила суна боргӀалчу классехь доьшуш йолуш дуьйна лаарал сунаха со тешнера, йозанца болх беш со хиг хиларха, журналист со хиг хиларха, ас Далла хастам бо, оцу лааме со кхаьчна, 40 шарел сов хьал сайн белхан стаж яьлла, хӀинца къахьега сайн аьтту болуш а. Ткъа хӀинца ахь динчу хаттарна жоп луш, муьлха болх хоржур бара аьлла динчу хаттарна ас жоп иштта лур дара: со историк хила там бара-кх, хӀунда аьлча и болх а йозанца а бу, хир яцара кхечу къаьмнийн, пачхьалкхийн, этносийн дӀадаьлла дахар толлуш. Дукха кӀайдаргаш йисна-кх нохчийн къоман къаьхьо чам бетталуш йолчу исторехь. Суна вай нохчийн къоман со историк хир яра аьлла хета. Аза, тӀейогӀучу хенахь ненан мотт кхиорехь кхидӀа а муха къахьега дагахь ю ахь, Ӏалашонаш юй ахь хьайна хьалха хӀиттийна? Ас йоха Ӏалашо хьалха хӀоттийча, хьуна бохург хьан могӀара ерчу кегийрхошна, Вай махкахошна и мотт безаш бацахь, и дика къахьегар эрна ду. Суна схьахетарг, аса а, соьца болх бечара а, вай хьехархоша а къахьега деза аьлла хета суна, и тӀекхуьучу Ӏуран и мотт марзбарехь, и хазбарехь, и цуьнан сих оцу берийн, кегийрхой дӀаэбарехь, дуьйцуш долу къамел, деш долу хьехар, боккхуш болу ловца а, цхьа хазачу нохчийн маттахь, хьайн ненан маттахь ахь баьккхича, ма хаза хуьлу-кх и. Эрсах хьоста цо, дог Ӏехадо цо, са пана доккху цо. Хаа беза аьлла хета суна, ас со бохуш волу муьлхха а нохчо, ур-атталла хуьлий цхьа, ша нохчи ву олийла дац-кх цуьнан, ненан мотт цунна хууш дацахь. Суна иштта хета, чугӀертарг хир бу, хӀунда вац со нохчи, къематде Пушкина наизусть знаю бохуш. А и Пушкин-м вовзар дика ду, Лермонтов вовзар дика ду. А довзий те цунна Абдуллаев Лечин байташ, Бексултанов Мусан дийцарш, иштта кхиболчу вай яздархойн дийцарш а, ма йоккха хазна ю-кх иза, таллаза йисна а, Ӏамоза йисна а, кегийрхошна йовзаза йисна а, церан аьргачу жималлех царна уьш ца йовзар суна мел а къахета-кх царах. Ас хьуна кху студехь, кху къамелехь дакъа лацарна Дела реза хуьлда, Дала тӀейогӀучу ханна уггаре а лекхачу лакхенехь лепийла хьан кхоллараллин седа. Дела реза массарна а хуьлда вайна. Веза воккхачу Дала марзбойла вайна вешан ненан мотт. Амин. Рекламан леррина миноташ дӀайоьллучул тӀаьхьа юха а гур ду вай, махкахой, терго елаш тхан эфиран.